La chair est triste, hélas, et j'ai lu tous les livres. Fuir, là-bas fuir. Je sens que les oiseaux sont ivres d'être parmi l'écume inconnue et les cieux. Rien, ni les vieux jardins reflétés par les yeux, ne retiendra ce cœur qui dans la mer se trempe. Ô nuit, ni la clarté déserte de ma lampe sur le vide papier que la blancheur défend, et ni la jeune femme allaitant son enfant. Je partirai, steamer balançant à mature, lève l'ancre pour une exotique nature. Un ennui, désolé par les cruels espoirs, croit encore à l'adieu suprême des mouchoirs. Et peut-être, les mâts invitant les orages, sont-ils de ceux qu'un vent penche sur les naufrages perdus, sans mât, ni fertiles îlots. Mais, ô mon cœur, entends le chant des matelots. Au clair de la lune, près de la mer, dans les endroits isolés de la campagne, l'on voit, plongé dans d'amères réflexions, toutes les choses revêtir des formes jaunes, indécises, fantastiques. L'ombre des arbres tantôt vite, tantôt lentement, court, vient, revient, par diverses formes, en s'aplatissant, en se collant contre la terre. Dans le temps, lorsque j'étais emporté sur les ailes de la jeunesse, cela me faisait rêver, me paraissait étrange. Maintenant, j'y suis habitué. Le vent gémit à travers les feuilles ses notes langoureuses, et le hibou chante sa grave complainte qui fait dresser les cheveux à ceux qui l'entendent. Alors, les chiens rendus furieux brisent leurs chaînes, s'échappent des fermes lointaines. Ils courent dans la campagne çà et là en proie à la folie. Tout à coup, ils s'arrêtent, regardent de tous les côtés avec une inquiétude farouche, l'œil en feu. Et de même que les éléphants, avant de mourir, jettent dans le désert un dernier regard au ciel, élevant désespérément leur trompe, laissant leurs oreilles inertes, de même les chiens laissent leurs oreilles inertes, élèvent la tête, gonflent le cou terrible, et se mettent à aboyer tour à tour, soit comme un enfant qui crie de faim, soit comme un chat blessé au ventre au-dessus d'un toit, soit comme une femme qui va enfanter, soit comme un moribond atteint de la peste à l'hôpital, soit comme une jeune fille qui chante un air sublime contre les étoiles au nord, contre les étoiles à l'est, contre les étoiles au sud, contre les étoiles à l'ouest, contre la lune, contre les montagnes semblables au loin à des roches géantes gisantes dans l'obscurité, contre l'air froid qu'ils aspirent à plein poumon, qui rend l'intérieur de leurs narines rouge, brûlant, contre le silence de la nuit, contre les chouettes, dont le vol oblique leur rase le museau, en portant un rat ou une grenouille dans le bec, nourriture vivante, douce pour les petits, contre les lièvres qui disparaissent en un clin d'œil, contre le voleur qui s'enfuit au galop de son cheval après avoir commis un crime, contre le serpent, remuant les bruyères qui leur font trembler la peau, grincer les dents, contre leurs propres aboiements qui leur font peur à eux-mêmes, contre les crapauds qu'ils broient d'un coup sec de mâchoire. Pourquoi se sont-ils éloignés du marais? Contre les arbres dont les feuilles, mollement bercées, sont autant de mystères qu'ils ne comprennent pas, qu'ils veulent découvrir avec leurs yeux fixes, intelligents, contre les araignées suspendues entre leurs longues pattes, qui grimpent sur les arbres pour se sauver, contre les corbeaux qui n'ont pas trouvé de quoi manger pendant la journée et qui s'en reviennent au gîte l'aile fatiguée, contre les rochers du rivage, contre les feux qui paraissent au mât des navires invisibles, contre le bruit sourd des vagues, contre les grands poissons qui, nageant, montrent leur dos noir puis s'enfoncent dans l'abîme, et contre l'homme qui les rend esclaves. Après quoi, ils se mettent de nouveau à courir la campagne, en sautant de leurs pattes sanglantes par-dessus les fossés, les chemins, les champs, les herbes et les pierres escarpées. On les dirait atteints de la rage, cherchant un vaste étang pour apaiser leur soif. Leur hurlement prolongé épouvante la nature. Malheur aux voyageurs attardés. Les amis des cimetières se jetteront sur lui, le déchireront, le mangeront, avec leur bouche d'où tombe du sang. Car ils n'ont pas les dents gâtées. Les animaux sauvages, n'osant pas s'approcher pour prendre part au repas de chair, s'enfuient à perte de vue, tremblants.
Après quelques heures, les chiens, harassés de courir çà et là, presque morts, la langue en dehors de la bouche, se précipitent les uns sur les autres, sans savoir ce qu'ils font, et se déchirent en mille lambeaux, avec une rapidité incroyable. Ils n'agissent pas ainsi par cruauté. Un jour, avec des yeux vitreux, ma mère me dit « Lorsque tu seras dans ton lit, que tu entendras les aboiements des chiens dans la campagne, cache-toi dans ta couverture, ne tourne pas en dérision ce qu'ils font. Ils ont soif insatiable de l'infini comme toi, comme moi, comme le reste des humains, à la figure pâle et longue. Même, je te permets de te mettre devant la fenêtre pour contempler ce spectacle qui est assez sublime. Depuis ce temps, je respecte le vœu de la morte. Moi, comme les chiens, j'éprouve le besoin de l'infini. » Je m'en allais, les poings dans mes poches crevées. Mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, et j'étais en féal. Oh là là, que d'amour splendide j'ai rêvé. Mon unique culotte avait un large trou. Petit poucet rêveur, j'égrenais dans ma course des rimes. Mon auberge était à la grande ours. Mes étoiles au ciel avaient un doux froufrou, et je les écoutais assis au bord des routes. Ces bons soirs de septembre où je sentais des gouttes de rosée à mon front, comme un vin de vigueur. Où, rimant au milieu des ombres fantastiques, comme des lyres, je tirais les élastiques de mes souliers blessés, un pied près de mon cœur. Paul, il nous faut partir pour un départ plus beau. Pour la dernière fois, acceptant leur étreinte, j'ai des parents pleurant baiser la face sainte. Maintenant je suis seul sous un soleil nouveau, dans de mer, que le vent lugubre la ravage, ou quand tout au long du long jour l'immensité s'ouvre au navigateur avec solennité, traversée, et ces feux qu'on voit sur le rivage. Tant d'attentes et d'ennuis, tant d'heures harassées, l'entrée au matin au port d'or, les hommes nus, l'odeur des fleurs, le goût des fruits inconnus, tant d'étoiles et tant de terres dépassées. Ici cet autre bout du monde blanc et puis rien de ce cœur n'aurait freiné les sorts farouches. Cheval, on t'a en vain mis le mort dans la bouche, il faut fuir. Voici l'astre au ciel, couleur de buis. Voici l'heure brûlante et la nuit ennuyeuse. Voici le pas, voici l'arrêt, le suspens. Saisi d'horreur, voici que de nouveau j'entends l'inexorable appel de la voix merveilleuse. Je suis le vent joyeux, le rapide fantôme au visage de sable, au manteau de soleil. Quelquefois je m'ennuie en mon lointain royaume. Alors je vais frôler du bout de mon orteil le maussade océan plongé dans le sommeil. Le vieillard aussitôt se réveille et s'étire, et maudit sourdement le moqueur éternel, l'insoucieux passant qui lui souffle son rire dans ses yeux obscurcis par les larmes de sel. À me voir si pressé, l'on me croirait mortel. Je déchaîne les flots et je plonge ma tête chaude encore de soleil dans le sombre élément, et j'enlace en riant ma file à tempête. Puis je fuis. L'eau soupire avec étonnement. C'était un rêve, hélas. Non, c'était moi le vent. Ici le golfe invite et cependant je passe. Là-bas la grotte implore et je fuis son repos. Mais poète, comment ne pas aimer l'espace, l'inlassable fuyard qu'on ne voit que de dos et qui fait écumer nos sauvages chevaux. Il n'est rien ici-bas qui vaille qu'on s'arrête, et c'est pourquoi je suis le vent dans les déserts, et le vent dans ton cœur, et le vent dans ta tête. Sens-tu comme je cours dans le bruit de tes vers, emportant tes désirs et tes regrets amers? Les amours, les devoirs, les lois, les habitudes sont autant de geôliers. Avec moi, viens errer à travers les sanas des chastes solitudes. Viens, suis-moi sur la mer, car je te veux montrer des ciels si beaux qu'ils te feront pleurer, et des morts apaisés sur la mer caressante, et des îles d'amour dont le rivage pur est comme le sommeil d'un corps d'adolescente, et des filles qui sont comme le maïs mûr, et de mystiques tours qui chantent dans l'azur. Tu n'interrompras point cette course farouche. Tu fuiras avec moi sans t'arrêter jamais. La vie est une fleur qui meurt dès qu'on la touche, et ceux-là seuls, hélas, sont les vrais bien-aimés qui se fanent trop tôt sous nos regards charmés. Ici j'éteins le ciel, plus loin je le rallume. Quand ce monde d'une heure a perdu son attrait, je souffle,
Le réel s'envole avec la brume, et voici qu'à tes yeux éblouis apparaît l'arc-en-ciel frais et clos sur la jeune forêt. Un jour tu me crieras, je suis là de ce monde qui meurt et qui renaît. Je voudrais sur le sein de quelque noble vierge apaisante et féconde endormir pour longtemps le stérile chagrin de ce cœur enivré de tempêtes de vin. Alors je soufflerai, rieur, sur ton visage du pur soleil d'automne, et sur les skis errants, le frisson vaporeux des pourpres du naufrage. Et l'aube te verra dormir profondément sur le sein de la mer illuminée de vent. C'était peut-être la première fois qu'il voyait quelque chose de clair. Il se sentait accroché au dernier wagon du train de luxe pour quelque destination magnifique et regardait distraitement le paysage qui allait, à rebours, bien plus vite que lui. Avec la somme de tous les détails perdus, on aurait fait un nouveau monde, mais lui n'avait besoin de rien. De son rôle qu'il jouait avec le plus grand sérieux, il lui manquait la signification. Les plus grandes gares n'avaient pas assez de bruit pour l'émouvoir. Au coin de toutes les collines, il comprenait mieux l'isolement des maisons blanches. Quand on longeait la mer, il ne voyait que les voiles des barques qui en précisaient l'étendue. Tout est inerte et trop grand pour ses yeux et son cœur. Sa tête doit rester vide et rien ne pourrait la remplir. Quand il revenait enfin là d'où il était parti, sa tâche bien remplie, sa journée faite, il ne pensait qu'au petit coin de terre où sa vie contenait, où il aurait la place juste pour mourir. Je voyage bien peu. J'ai vu Londres, Venise, Bruxelles, Rome, Alger. De musée en église s'épuisant mon désir d'encore voyager. Londres, cœur de charbon, pavot de briques roses, où l'on marche endormi. Venise, triste à cause que son vieux corps d'amour n'est ville qu'à demi. Bruxelles, dont la place est un riche théâtre. Rome, à l'œil inhumain des moulages de plâtre. Alger qui sent la chèvre et la fleur de jasmin. Je n'étais pas heureux dans ces villes que j'aime. Mon cœur y souffrait nu. À Paris, c'est de même. Je me sens mal partout, sauf en tes bras tenus. Prends garde, c'est l'instant où se rompent les digues. C'est l'instant échappé aux processions du temps, où l'on joue une aurore contre une naissance. Bats la campagne comme un éclair, répand tes mains sur un visage sans raison. Connais ce qui n'est pas à ton image. Doute de toi. Connais la terre de ton cœur, que germe le feu qui te brûle, que fleurisse ton œil, lumière. Ici j'ai tant rêvé marchant de l'avenir, qu'il me semblait parfois de lui me souvenir, et ma fièvre prenait dans mes mains sa main nue. Il chantait avec moi les mêmes chansons folles. Je sentais son haleine, et déjà nos paroles traduisaient sans effort des choses inconnues. Ici j'ai tant aimé la nuit et le silence, tant de fois égaré mes pas comme une enfance, tant de fois à plaisir j'ai perdu mon chemin, tant de fois retrouvé mes fantômes en loques, ombre de mon passé dans un pérouloque, dont le nom m'échappait comme l'eau de la main, que j'ai finalement au fond de ma rétine confondu ce qui vient et ce que j'imagine, sans savoir que tout songe est le deuil d'aujourd'hui, que l'homme voit la flamme et ne peut pas la dire, et s'il ne se perd plus où nos yeux se perdirent, plus tard par d'autres feux ses yeux seront séduits. L'histoire entre nos doigts file à telle vitesse que devant ce qui fut demain dira qu'était-ce, oublié des refrains où notre cœur s'est plu. Comment s'habituer à ce qui nous dépasse? Nous avons appelé notre cage l'espace, mais déjà ces barreaux ne nous contiennent plus. Pour borner l'existence à notre témoignage, en vain de nos tombeaux nous marquons les gagnages. La luzerne franchit la pierre et se déploie, et nos miroirs polis auront à reconnaître non les flambeaux défunts, mais ceux-là qui vont naître, et non pas notre songe, et non pas notre loi. Dans ce siècle où la guerre atteignait au solstice, les hommes, plus profonds et noirs l'injustice, vers l'étoile tournaient leurs yeux d'étonnement, et j'étais parmi eux partageant leur colère, croyant l'aube prochaine à toute ombre plus claire, à tout pas dans la nuit croyant au dénouement. Étoile, on oubliait les douleurs et la crainte, le Minotaure à ce détour du labyrinthe, étoile comme une eau dans notre aridité,
toi qu'on pouvait toucher en montant la colline, étoile si lointaine, étoile si voisine, étoile sur la terre, étoile à ma portée. Je mettais son contraire au lieu de toute chose. J'imaginais la vie et ses métamorphoses comme une féerie énorme et machinée. C'était un jardin bleu tintant comme un cristal, où les pieds fabuleux marchaient sur des pétales, et cependant les fleurs jamais n'étaient fanées. J'attendais un bonheur aussi grand que la mer, et de l'aube au couchant couleur de la chimère, un amour arraché de ses chaînes impies. Mais la réalité l'entend d'une autre oreille, et c'est à sa façon qu'elle fait ses merveilles. Tant pis pour les rêveurs, tant pis pour l'utopie. Le printemps s'il fleurit et l'homme enfin s'il change, est-ce opération des elfes ou des anges, ou ligne de la main pour les chiromancies? On soupira de nous comme de faux prophètes, qui prirent l'horizon pour une immense fête, sans voir les clous perçant les paumes du Messie. On sourira de nous pour le meilleur de l'âme, on sourira de nous d'avoir aimé la flamme, au point d'en devenir nous-mêmes l'aliment. Et comme il est facile après coup de conclure, contre la main brûlée en voyant sa brûlure, on sourira de nous pour notre dévouement. Quoi, je me suis trompé 100 000 fois de route. Vous chantez les vertus négatives du doute, vous vantez les chemins que la prudence suit. Eh bien, j'ai donc perdu ma vie et mes chaussures. Je suis dans le fossé, je compte mes blessures. Je n'arriverai pas jusqu'au bout de la nuit. Qu'importe si la nuit à la fin se déchire, et si l'aube en surgit qui la verra blanchir. Au plus noir du malheur, j'entends le coq chanter. Je porte la victoire au cœur de mon désastre. Auriez-vous crevé les yeux de tous les astres? Je porte le soleil dans mon obscurité. Un jour, bientôt peut-être, un jour j'arracherai l'ancre qui tient mon navire loin des mers, avec la sorte de courage qu'il faut pour être rien et rien que rien. Je lâcherai ce qui paraissait m'être indissolublement proche. Je le trancherai, je le renverserai, je le romprai, je le ferai dégringoler. D'un coup dégorgeant ma misérable pudeur, mes misérables combinaisons et enchaînements de fil en aiguille. Vidé de l'abcès d'être quelqu'un, je boirai à nouveau l'espace nourricier. À coups de ridicule, de déchéance. Qu'est-ce que la déchéance? Par éclatement, par vide, par une totale dissipation, dérision, purgation, j'expulserai de moi la forme qu'on croyait si bien attachée, composée, coordonnée, assortie à mon entourage et à mes semblables, si dignes mes semblables, réduite à une humilité de catastrophe, un nivellement parfait comme après une intense trouille, ramené au-dessous de toute mesure à mon rang réel, au rang infime que je ne sais quelle idée ambition m'avait fait déserter, anéanti quant à la hauteur, quant à l'estime, perdu en un endroit lointain, ou même pas, sans nom, sans identité. Clown, abattant dans la risée, dans le grotesque, dans l'esclaffement, le sens que contre toute lumière je m'étais fait de mon importance, je plongerai, sans bourse dans l'infini esprit sous-jacent ouvert à tous, ouvert moi-même à une nouvelle et incroyable rosée à force d'être nul, et ras, et risible. On a beau fermer les livres, quitter les femmes, changer de ville, renoncer au métier, gravir des montagnes, traverser les mers, franchir les frontières, monter dans des avions. On ne sort pas de son rêve.